Miljardi eurose käibega nägus ja nutikas Ülemiste City ärilinnak on tõeline ülelinna Vinski. Ülemiste Cityt arendavad Soome börsifirma Tehnopolis ja Eesti pereettevõte Mainor. Juba täna toimetab siin pea 500 ettevõtet kokku rohkem kui 10 000 töötajaga. Linnakuid tehakse eesmärgiga, et pakkuda siin asuvatele ettevõtetele midagi rohkemat kui ainult siis kontoripind, et meile sinna juurde kuulub teenuste portfell, mis on mõeldud siis inimestele ja ettevõtetele aja ja raha kokkuhoiuks. Aastaks 2030 on Ülemiste City omale eesmärgiks seadnud täieliku süsiniku neutraalsuse. Selline töökeskkond aitab kaasa ka uute töötajate värbamisele. Et kui me oma arengukontseptsioone teeme, siis me lähtume sellest, et see oleks atraktiivne ainult mitte eestlastele, vaid ka siis rahvusvahelisele talendile. Sarnaseid linnakuid arendab Tehnopolise kontsern praegu 17. Kohas üle Euroopa. Ülemiste Cityse on investeeritud paarsada miljonit eurot, kuid see on veel väike osa kogu plaanist. Me tahaks siia luua eraldiseisva linnaosa, et kõik need teenused, mida me pakume, mis on vajalikud inimestele ja ettevõtetele, oleks siis kättesaadavad selles samas endiselt Viigateli tehase territooriumil. On elukeskkond, ärikeskkond, lasteaiad, koolid ja kõik sinna juurde kuluvad teenused.